lire. Louis dire. Lecture apéritive. Lecture apéritive! I am Legend by Richard Matheson. Je suis une légende de Richard Matheson. Il fit claquer le livre en le refermant. Il ne pouvait donc pas le laisser en paix? Qu'est-ce qu'il croyait, qu'il pourrait tous l'avoir? Il n'était pas stupide à ce point-là, non? Pourquoi revenait-il chaque nuit? Au bout de 5 mois, ils auraient dû comprendre et tenter leur chance ailleurs. Il se dirigea vers le bar et se versa un autre verre. Comme il allait se rasseoir, il entendit des pierres rouler sur le toit et atterrir avec un bruit sourd parmi les arbustes derrière la maison. Why didn't they leave him alone? Did they think they could all have him? Were they so stupid they thought that? Why did they keep coming every night? After 5 months, you'd think they'd give up and try elsewhere. He went over to the bar and made himself another drink. As he turned back to his chair, he heard stones rattling down across the roof and landing with thuds in the shrubbery beside the house. Couvrant le vacarme, Ben Cortman se mit à hurler selon son habitude. « Sors de là, Neville !» « Un jour, je l'aurai, ce fumier, pensa-t-il en sifflant une gorgée de whisky pleine d'amertume. Je lui planterai un pieu en pleine poitrine. Un d'au moins 30 cm avec un beau ruban, fait spécialement à son intention. Fumier va. Demain, oui. Demain, il insonoriserait la maison. Il serra les poings. Il ne supportait plus de penser à ces femmes. S'il ne les entendait plus, peut-être parviendrait-il à les chasser de son esprit. Demain. Above the noises, he heard Ben Cortman shout, as he always shouted. "Come out, Neville!" "Someday I'll get that bastard," he thought as he took a deep swallow of the bitter drink. "Someday I'll knock a stake right through his goddamn chest. I'll make one a foot long for him, a special one with ribbons on it, the bastard." Tomorrow he'd soundproof the house. His fingers drew into white-knuckled fists. He couldn't stand thinking about those women. If he didn't hear them, maybe he wouldn't think about them. Tomorrow. La musique s'arrêta. Il ramassa la pile de disques et les rangea dans leurs pochettes cartonnées. Le silence accentuait encore les bruits du dehors. Il prit le premier disque qui se présentait, le plaça sur la platine et monta le volume au maximum. Les accents de The Year of the Plague, de Roger Lay, retentirent tout à coup. Les gênements des violons, les coups sourds des timbales, pareils aux pulsations d'un cœur à l'agonie, les bizarres mélodies atonales des flûtes. Avec un sursaut de rage, il arracha le disque du plateau et le brisa sur son genou. Ça le démangeait depuis longtemps. The music ended, and he took a stack of records off the turntable and slid them back into their cardboard envelopes. Now he could hear them even more clearly outside. He reached for the first new record he could get and put it on the turntable and twisted the volume up to its highest point. The Year of the Plague by Richard Matheson filled his ears. Violins scraped and whined, timpani thudded like the beats of a dying heart, flutes played weird, atonal melodies. With a stiffening rage, he wrenched up the record and snapped it over his right knee. He'd meant to break it long ago. La démarche raide, il se rendit à la cuisine et jeta les morceaux du disque dans la poubelle. Puis, il resta un moment dans le noir, les yeux fermés, les dents serrées, les mains plaquées sur les oreilles. « Foutez-moi la paix, mais foutez-moi la paix !» Peine perdue. La nuit, ils étaient les plus forts. La nuit leur appartenait. Il était idiot de vouloir les défier. Pourquoi ne pas regarder un film? Non, il ne se sentait pas le courage d'installer le projecteur. Il allait plutôt se coucher et glisser des boules quiesces dans ses oreilles. La soirée se terminait toujours ainsi. He walked on rigid legs to the kitchen and flung the pieces into the trash box. Then he stood in the dark kitchen, eyes tightly shut, teeth clenched, hands clamped over his ears. "Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone." No use. You couldn't beat them at night. No use trying. It was their special time.
He was acting very stupidly, trying to beat them. Should he watch a movie? No, he didn't feel like setting up the projector. He'd go to bed and put the plugs in his ears. It was what he ended up doing every night, anyway. Vite, en s'efforçant de faire le vide dans son esprit, il gagna la chambre et se déshabilla. Puis, il enfila le bas d'un pyjama et passa à la salle de bain. Il dormait toujours torse nu, une habitude acquise au Panama durant la guerre. En se lavant, il regarda sa large poitrine dans le miroir. La toison sombre et frisotée autour des mamelons et sur la ligne médiane du thorax. Il regarda la croix ornée qu'il s'était fait tatouer un soir de cuite au Panama. Quel imbécile j'étais, songea-t-il. Qui sait, peut-être cette croix lui avait-elle sauvé la vie. Quickly, trying not to think at all, he went to the bedroom and undressed. He put on pyjama bottoms and went into the bathroom. He never wore pyjama tops. It was a habit he'd acquired in Panama during the war. As he washed, he looked into the mirror at his broad chest, at the dark hair swirling around the nipples and down the center line of his chest. He looked at the ornate cross he'd had tattooed on his chest one night in Panama when he'd been drunk. What a fool I was in those days, he thought. Well, maybe that cross had saved his life. Il se brossa les dents avec soin, utilisant même un fil dentaire. Il faisait très attention à ses dents, car à présent, il était son propre dentiste. Il pouvait négliger beaucoup de choses, mais pas sa santé. Dans ce cas, tu attends quoi pour arrêter de picoler, se dit-il. Et toi, tu attends quoi pour la boucler, se répondit-il. Ensuite, il parcourut la maison, éteignant toutes les lumières. Il resta quelques minutes à contempler l'affiche, tentant de se convaincre qu'il s'agissait réellement de l'océan. Mais comment préserver l'illusion avec ces coups, ces raclements, ces cris, ces rugissements qui déchiraient la nuit? Une fois le séjour éteint, il gagna la chambre. He brushed his teeth carefully and used dental floss. He tried to take good care of his teeth because he was his own dentist now. Some things could go to pot, but not his health, he thought. Then why don't you stop pouring alcohol into yourself, he thought. Why don't you shut the hell up, he thought. Now he went through the house, turning out lights. For a few minutes, he looked at the mural and tried to believe it was really the ocean. But how could he believe it? With all the bumpings and scrapings, the howlings and snarlings and cries in the night. He turned up the living room lamp and went into the bedroom. Le spectacle du lit couvert de sciure lui arracha un soupir dégoûté. Il le brossa avec des gestes vifs, se disant qu'il ferait bien d'installer une cloison entre l'établi et l'endroit où il dormait. Et puis ceci, et puis cela, songea-t-il, morose. Avec tout ce qu'il avait à faire, il ne pourrait jamais aborder le problème de front. Le silence se referma sur lui sitôt les boules quiescent en place. Il éteignit et se glissa entre les draps. Le cadran lumineux du réveil indiquait à peine 10 heures. Parfait, songea-t-il. Comme ça, je me lèverai tôt. He made a sound of disgust when he saw that sawdust covered the bed. He brushed it off with snapping hand strokes, thinking that he'd better build a partition between the shop and the sleeping portion of the room. Better do this and better do that, he thought morosely. There were so many damn things to do, he'd never get to the real problem. He jammed in his earplugs, and a great silence engulfed him. He turned up the light and crawled in between the sheets. He looked at the radium-faced clock and saw that it was only a few minutes past 10. Just as well, he thought. This way I'll get an early start. Couché dans son lit, il respirait la nuit à longs traits, attendant le sommeil. Mais le silence n'était pas d'un grand secours. Il continuait à les voir. Les hommes au visage blême qui rôdaient autour de sa maison, cherchant sans répit le moyen d'arriver jusqu'à lui. Il les imaginait tapis tels des chiens, leurs regards flamboyants rivés à la porte, les dents grinçant en un lent va-et-vient. He lay there on the bed and took deep breaths of the darkness, hoping for sleep.
but the silence didn't really help. He could still see them out there, the white-faced men prowling around his house, looking ceaselessly for a way to get in at him. Some of them, probably, crouching on their haunches like dogs, eyes glittering at the house, teeth slowly grating together, back and forth, back and forth. And the women. Quant aux femmes... Non, pas question de repenser à ça. Il se retourna sur le ventre, étouffant un juron, et enfouit son visage dans l'oreiller tiède. Sa respiration était bruyante, son corps se tordait faiblement sur le drap. Il prononça en esprit la même prière que chaque nuit. « Mon Dieu, faites que le matin vienne !» Cette nuit-là, il rêva de Virginia, et cria dans son sommeil, en serrant frénétiquement les draps de ses doigts pareils à des serres. Did he have to start thinking about them again? He tossed over on his stomach with a curse and pressed his face into the hot pillow. He lay there, breathing heavily, body writhing slightly on the sheet. Let the morning come. His mind spoke the words it spoke every night. Dear God, let the morning come. He dreamt about Virginia, and he cried out in his sleep, and his fingers gripped the sheets like frenzied talons.